Oi minis, firme e forte, bem-vindo a mais um vídeo na canal. Meninas, nhos xinti nha falta? Não. Minis, N da un sumida ki até dja N skese modi ki ta gravadu vídeo. Hoje dja N resolve volta di novu. Enfim, si bo é novu pa li, subscreve na canal, sigui-m lá na redes sociais e principalmente na Instagram ki N ta sta sempre pa lá. Sonho de ser um blogueira famosa. É mesmo, é? Então segue lá, ok? Minis, sima nhos sa ta oia na titulu, N sa ben grava fatos sobre mim. Inda N ka sabe kantu fatos, mas na dikorer di vídeo N ta ben konta, N ta sabe kantu. N ka sabe si ta kontise ku nhos, mas ami é un bokadinhu difísil fala sobri mi. I es vídiu li sa ta ben ser nton un dizafiu, pamodi N tive ki para pa N pensa na kuzê ki N gosta, kuzê ki N ka gosta, pa N oia un bokadinhu pa nha personalidadi. Spera ma nhos ta identifika ku algun kuza. I txeu bês nu ta prujeta pesoas, tipu, nhos pode imajina-m di un jetu, ami é ô nau, pode ser di otu manera. Nes vídiu li nhos pode odja isu ou nau tanbe. Otus pesoas pode dja konxe-m, mas pa kenha ki é novu pa li ou ki ka konxe-m ta ser interesanti konxe-m más un bokadinhu. Nton, bora! N pode ben komesa si pa un básiku ki nhos pode nen ka sabe, né? Minês, ami N ta adora tra fotu. I na nha tilifoni N ka sabe nen kantu fotografia ki N ten i vídiu. Má sénpri ki N tene tilifoni na mô ô ki N sai N ta tra fotu. I N ka ta tra fotu sô di mi, minês, N ta tra fotu di Paizajen ta tra fotu di sisi prinsipalmenti a kada puzison un kliki. Ami é super kazeira minis N gosta sta dentu di kaza. N gosta di tudu tipu di múzika minis sima N ten kustumu ta fla di manhan N pode sta ta obi louvor i final du dia N sta ta obi funk, rap, funaná kualker tipu di múzika minis ami N ta obi di tudu un poku. N ka ta sabe fla-u kel stilu di múzika li é nha favoritu. N ta obi múzika romántika, kizomba, zuki, tudu ki ben mi N gosta, minis. Tipu, ta fla ma N gosta di tudu kantor, mas tudu stilu di múzika N gosta. Múzika é vida. Adora teknolojia, tudu ki é ligadu a fotus, edison, vídiu, N gosta di faze. N ten 5 irmon, N tive un irma, mas infilismenti el ka sta mas entri nos. I nton kaba pa fika únika minina i ami é kodê. N ta ama filmi di teror. Tudu ki ten sangi, faka, tiru, spada, korta, kume, N gosta. Mi julga-m. Que merda, hein? Sabia não? N ka ta kunfia fásil na pesoas, pamodi ten pesoas ku ta da un dedu ta kaba pa toma-u brasu todo. I mi é tipu di pesoa ki pa ten amizadi bu ten ki konkista. Pa faze amizadi na komésu N ta fika meiu tímida, dipôs pa kenha ki konxe-m sabe ma dipôs ki nha nu finka amizadi mi é sô tolo baskaria. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Assim. Amo chocolate, minis. Nha perdição é chocolate. Nha sobremesa favorita é bolo de chocolate, minis. Pa bu conquistan, dam um bolo de chocolate. É na hora. N ta detesta sanpé, isto é, N ta detesta quase tudo ki ta rasteja. Mas uh, N ten um sonho ki é de um dia tra foto ku cobra na pescoço. Vai entender, pessoa ta detesta kuza ki ta rasteja, mas kre tra foto ku kobra. É um sonho, quem sabe um dia N pode realiza. N ta adora konsertu ou festival, minis, di ki pa N sai pa ba pa diskoteka final di simana, assim. Mas si tiver um konsertu, um festival, adoro. Falando nisso, sai corona, ki N kre ba festival e konsertus, ki sta tudu proibidu. Si saia! Si saia! N ta adora sisti séris tanbê, apezar di ki mi N ta sisti séris sima ki fosi filmi, pamodi N ta kumesa-l oji N ta termina-l oji mê. Bunita. Mis ami N ta maratona séri. Antis di 24 óra dja N ka sisti. Kei más? Skrebe na kumentáriu. Nha bolsu sénpri ten un lensinhu. Pa kenha ki konxe-m mésmu di verdadi sabe. Minis. Ami N ta sta kuazi nha vida toda ta spira. Nton nha bolsu ten ki ten un lensinhu. Si bu atxa un kazaku ki ka tene lensinhu, é ka di meu. Tudu nhas kazaku ten lensinhu. Até robi ki N ta bisti li na kaza, José txon ta panha, pamodi el ten vísiu na bisti nha robi, minha sen. El ta mete mô, el ta fla, Bo sénpri ku lensinhu na bolsu. Go tipu ki robi é di sel. Fala, não me diga! Amo tênis! Meninas, ami si for preciso N ta pui tênis pa tudo kau ki N ta bai. Às vezes N sa ta ba un festa ki exige un salto N ta poi sacrifício, meninas, ma N ka gosta di salto. E si fosse pa mi N ka ta usa salto. N ta pui às vezes pamodi ocazion ta exige. Mas ami N ta ama tênis, é tênis pa tudo lado. Ami é un pesoa di pokus amigus, sin. Oji en dia mi é mutu seletiva ku pesoas ki N ta sta ku el, pamodi mi gosta di sta numa vibe zen, nada N ka kre pa perturba-m nha pas di spiritu i N ta detesta pesoas tóksikas ki ta sta djuntu ku bo so pa suga-u inerjia. Mi meste pesoas di good vibes, pesoas ki ta traze-m inerjia, ki N sabe ma ta sta la pa mi. E é isso. Meninas, ami N ta anda só ku rostu runhu na rua. Purke N ka sabe. Mas N sa ta anda na rua nha rostu assim. Mas nhos pode fala ku mi, meninas, ami é fofinha. N ta fala ku tudo mundo. E pa ken ki konxe-m sabe ma mi é boa pessoa. É verdade. Detesta kumida fria. Meninas, ami N ka ta konsigi kume kumida friu. Ami kumida ten ki sta kenti i fumu ta baza pa N pode kume-l. N ta pui dentu boka, si N pui un batata kenti, pur izemplu, dentu boka mi fika ta. Mas é si ki N gosta di kumida. N ta sopra, N ta kume, mas el ten ki sta kenti. Legal! Bem louco! Empolgante! Ka ditesta algen ta mexe na nha kabelu sen pidi-m pirmison. Nton, si un dia su kontra ku mi na rua, fla-m, Simone, N pode toka na bu kabelu? Ko txiga poi un ku mo. Pamodi sinon nu ta straka. Mininas, ami é alérjika a kamarãu. Nhos ta akridita? Só ken ki é alérjika a kamarãu sabe modi ki é sofridu. Mininas, forti kusa sabi bo ka pode kume, sinseramenti. Es ta kume, ta txupa dedu nha frenti, mininas, ta da un ódiu. Ta ben ta faze atrivimentu, N ta kume un, má dipôs N ta fika ku garganta, ku bexu tudu gros, N ta kaba pa rapende, mas ô kuza ki N gosta i N ka pode. Triste. Quem mais é alérgico a camarão? Tamo junto. Nha fruta favorita é mangue, meninas. Apesar de que mangue de Portugal ka tem nada a ver com mangue de Cabo Verde. Mas N continua ta gosta de mangue. Mangue, pêssego, adoro. Ka ta konsigi disfarsa vergonha. Si N tene vergonha pamodi nha rostu ta mostra ma N tene vergonha. N ka ta konsigi disfarsa ma N sta xatiadu pamodi nha rostu ta mostra ma N sta xatiadu. Dja N foi muitu, muitu, muitu tímida, minis. Mi éra tãu tímida au pontu di dexaba di labantaba mô na skóla pa N poba dúvida pamodi vergonha. Mas ainda ben ki N supera isu. N ta ama kaxueira, praia i florestas. Minis, tudu ki ten aver ku natureza, adoru. Nha rizada é stranhu, pelo menus nhas amigus ta fla ma N ta ri xuxanti. N ta ama katxor, minis. N ten un kadelinha di 7 mezis ki txoma Sisi. Minis, pode ka parse, mas ami é xorona. N ta mágua fásil. Prinsipalmenti, N ta mágua ku jeitu ki algen ta fala ku mi. Inês, Nunka N tive un fésta surpréza. Dja N tive surpréza, mas ka foi di aniversáriu, pur izénplu. Nunka tive. Dja N faze nha fésta, mas nunka dja N faze un fésta surpréza. Fika dika. Amo brócolis. Meninas, ui, adoro. Legumes que mais hoje em dia N ta kume, acho que é brócolis. Adoro, adoro, adoro. N ta faze dieta da lua. N ta kume tudo menos lua. Entendeu? Nton é isu minis, kel é alguns fatus sobri mi, N ta spera ma nhos kurti, ma nhos divirti li djuntu ku mi. Intuitu é konxe-m un poku más, ken sabi si bu identifika ku alguns fatus sobri mi, dexa-m sabi na kumentárius. E é isu, un beju i até prósimu vídiu. Txau!